Mayaw ba tig nin. Uway, mayaw sia sa dunya enggu naraka. Nas'alullah as-salamata wal afiyah. Mangeni tanu sa Allah sa palihalaan. Na ilay nu. Endaw i kapasad man, ka madakel i mu'jizat a kapedtawag sa bangkay. Iya, di tanu magaga. Kagina da blackboard, niya okay, pedsulat. Ka di kanu katantay. Makapasad ba antu sa sambayang. Allahu Akbar. Di paganay pematay a makasambayang. Sunnat intu. Sia sa faradu. Bismillah. Pembaca ka sa Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ilay nu ba? Bismillah. Entu ka pembismillah ka? Kena ayat Al-Quran. Amaingka sambu, mapakay ka bismillah. Ugaid entu ka pembismillah? Kagina kritikal a pembatian su bismillah. Da ka pun makapasad lu sa Rahman Ar-Rahim. Di bu pila-pila i pembatia bismillah, ya Allah, kamu kan. Enduken, endaw ka den bismillah, ikhlas ka. Ikaisa, endaw di ka bun kambismillah tanda sa mapia su pembuat. Ka di kambismillah, umaw. Kenapa maneta ko jago ti bismillah? Ha? Ugaid endaw di kambismillah ka tanda sa mapia su pembuat. Ha, ikaisa ba niya, patusan mu na, ikadua. Jadi magamit i bismillah di tamaw, kan? Nama na pun bismillah tanu tu. Jadi bismillah betul, Tuhan orang. Ikaisa na tu ba kapembismillah su taw, tanda sa mapia su pembuat nin. Ikadua, entu ka pembismillah ka? Kagina langun na di nengka magaga, kagina manusia ka i bagulintas sa kanu Allah Ta'ala. Ikatelu, entu ka pembismillah ka? Kagina ya nengka kapembismillah na pakuan ka su barakah. Ikapat, u di nengka makua su kahanda nengka sabap sa mimbismillah ka, da nengka makua sia sa dunya, ugaid na da ka marugi. Enduken, u da nengka makua su kahanda nengka sia sa dunya, sabap sa kinambismillah nengka, aden ipedtatema sa leka sa gay. Ugaid na amaika ya nengka kambismillah i penggamiten sa mawag. Di na meron. Bismillahi tawakkaltu ala Allah. Bali mintik sa tin mo na, karmo. Kapag yung ako sa limun. Baka natin siya ron. Kapag yung ako sa limun. U di tu mana sa walay, bismillahi tawakkaltu ala Allah. Pinamawag, tinsan i manga manuk kan ko pakumbulang. Bismillah kinapuni. Na endaw i kinambismillah. Ginamit nengka su bismillah sa mawag, ngin i pedtalun nu Allah? Bismillah, ngin i pedtalun nu Allah? Tig nin aqbil bi ismi. Sinamul aku nengka sa ngala. Sinamul ka sa ngala ku i ginamit nengka. Ngin, wala in asaita. Amaingka ipendalwakan ka su ngala ku a bismillah, fa bi izzati wa jalali. Idsapa ku kanu kapulu ku enggu su bagel ku, saben-sabenal kamulkan kanu Rahman enggu su Rahim. Na ngintu ka da tawan nu Allah i gamulkan ka na Allah, ka ya nin pidtalu gamulkan ka na Rahman enggu Rahim? Kagina su Rahman na limu sia sa dunya. Su Rahim na limu lu sa gay muli. Amaingka ginamit nengka su bismillah kanu galebekan a mawag, na mulkan ka sa dunya taman sa gay. Ayaw. Ano to, mag-aama to. Ti bismillah. Yan, sa may to tingin ko, kulan, ano yung kaganap ka, kakamaba ni manuk ka. Mayang. Yan ba yung makiabo naman na ay arrange ito. Di ka bun ka bismillahirrahmanirrahim. Tu ba ka alhamdulillahi rabbil alamin. Entu ka bismillah, tu ba ka alhamdu. Kagina langun na pagkapunan a galebekan a mapia, pukit ka sa bismillah. Amaingka mataan ka lun su penggulan ka bantu, na yukar madal alhamdulillah. Kagina minugi ka. Entu ka minugi ka? Kagina alhamdulillah na likulli ahwal. Mapakay penggamiten su alhamdulillah sia kanu langun nu taw sabap sa kanu kapegkagami sa limu nu Allah. Jadi, apia ingka pegkagutem, ngin i betadan? Alhamdulillah. Pendalu, ngin i betadan ka? Alhamdulillah. Problemado, ngin i betadan ka? Alhamdulillah. Ngintu ka alhamdulillah? Kagina su Allah inipamula nin lu kanu pamusungan ka i di nengka kalipasen. Ugaid na sekanin i pedtalian. Na ngintu ka ya nin pidtalu alhamdulillah? Ya nin talu asy-syukrulillah. Kagina alhamdulillah, di kapakay penggamiten sa manusia. Yu penggamiten sa kanu biyag, bibiyag. Entain a bibiyag? A di matay? So Allah, taman di matay. Na yu ka bu ba pamugi. Alhamdulillah, lekanin bu i pugi, kagina sekanin di pebpatay. Na da nin dawa i asy-syukrulillah, kagina syukur na natumbukan nu Allah sia sa manusia. Upama ka su taw, inenggan, kua ka ustadz ini sadaka, ngintu, syukran. Di ku mapakay talun i alhamdulillah. Su pugi rengka. Kagina alhamdulillah pipuan nu Allah. Su asy-syukr na sia sa manusia. Mapegkag su syukr ka para bu inan sa manusia. O, su mama, karuwa tayu na bagay, pagtalu man i sakit, itu syukran. Alhamdulillah. Kagina da ku alhamdulillah, tabi sa Allah. Na mailay ku bitiala nilan, eh? Nangingani den, no? Tu sa kulipusan na. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Pembatia ka. Ngin i maana na ghairil maghdubi alaihim? Ya Allah, lepas kami sa manga taw antu a nalipungetan. Entain ba nalipungetan? Di ku madtalu sa tig ku seka, seka, seka. Ka di aku makalu siya, patay na ku. Ugaid na pasumpaten na su Allah Ta'ala. Suratun Nisa. Kasi aku matalu ka ayat. Inipayag i entain ba nalipungetan inan. Tig nu Allah, "Wa man yaqtul mu'minan muta'ammidan fajaza'uhu jahannam khalidina fiha wa ghadiballahu wa la'anahu wa a'adda lahu 'adzaban 'azima." Entain i taw a matikan nin munu i pagidsan nin a mu'min sa pidtibaba nin, bagalidan ku sa naraka jahannam, sa di den makaliu, wa ghadiballah, na nalipungetan ku pan, tig u Allah. Antu ka ghairil maghdubi alaihim. Ya Allah, lepas kami sa manga taw a nalipungetan. Entain ba i ped a nalipungetan? Su manga taw a ngiti-ngiti i tamuk. Di ba? U timpu puasa, pamasa sa langun taman a kanian. Ugaid na su manga pagubay nin na panggutem. Su kamal na pagkuan nin pedtegel su kawan. Ya pan mulisan na kuman ka sa gay mulis sa naraka. Ini na ba? Waladdallin. Kapamanuma. Entain ba dal? Ya Allah, lepas kami sa manga taw antu a nangataga. Paganay, paganay ka, lepas kami sa manga taw a nalipungetan, waladdallin, lepas kami sa manga taw antu a nangataga. Kagina nataring i taw, da den mulisan a ba ya tabiya naraka. Upama ka bangabung ta sa malusud ta sa manga taw a nangataring, mas abungi ka menem su taw a banaring. Ka mawag nu i nataring, di ka magi banaring. Na entain ba banaring? Sekami a manga ustadz. Di tayu sa bantang. Ipegkagil kininani. Taman sa maya, ustadz, mapakay ka pembulan, ati, uway, da bugir, di ka bugir papayag. Ya nin maana sekami man i migkataw a banaring. Entain ba i banaring? Manga taw a penggamiten i Qur'an sia sa gay a kamawag. Enduken, ya kapegkena taw na mig-ustadz ka migkataw matia sa Qur'an. Ugaid na penggamiten su Qur'an lu sa kanu gay a kamawag. Na namba, bagabung ta sa taw a nataring, mas abungi ka su taw a banaring. Na entain a banaring? Sia umaya sa kami. Kanya mamay banaring kami, kataw ku nga. Ugaid na di nu pembantangan. Anan tu, ustadz, ko kini ya, 2,000 man sa. Suku benar. Taman sa kindakwa. Nya, mbe mapia pun kamu, kapedsukur sa agama. Panun i katikan ka pamedta? Inu tadi masuk sampai. Panun i katikan ka pamedta? Takiuga. Panun i katikan ka mamedta? Bararem. Panun i katikan ka mamedta? Tanegkol. Ka apia ibagenggay nin manan seka 2,000 sa uman sa ulan, nambung ba pinasawit ka nin pon sa lalu na tinegkol. Pait, ya. Atanuran na ba, ka kena ku ya kapten hanya rupa katakan. Yo, pagkatakan niya dito sugat. kena i bangatak i Islam. Ugaid a ipapedtitep. Kauma na bu ka nia ku kinasia sa lekanu i bangataken ku sa lekanu, dikena ku buneg. Asal nia ku bangatak aku inunta pero dapet ku. Ya madakel i bangataken. Ikarua, dikena ku marupa-rupa a bangatak aku inunta rabu suke. Atawa nia ba i malegen sa uma ku nuraka pupaya pasal. Enduken, san den sa karakel a sugat ami, u di kemuinta sia na tumbe karakel a ipunget sa ika. Di nian bu katawan, kena lima i bangatak. Ka kena ku buneg a mapaliput aku sa lekanu. Ay, kababali. Ngintu ka kalipunget? Pedtapuasa ku bu sa dusa ku matu sa gemu. Ay, ani matewa. Sa kura matewa. Takun na malipunget. Kira pagumbayang ka. Amin ka kasugat. Na mapia nia ka pembibikiaman. Ugaid kalipunget, pangenin ta sa Allah, patitun Allah. Amaika di ka menda malipunget, pangenin ta sa Allah, ma-high blood ka. Katawan. U di kena man su pedtapuas ta sa mawag. May kena penggulan ka pedtayu sa bangka. Katawan nu, aden antu ya talima na manga taw kasugat a may pangumber mun sa bikia. Di kena. Tu ba pedtayu ku tanan i surat. Pedtayu ku i ayat i. Kanu pakapati aku paniku. Kaya marapit sa kitu nu pati minatay. Minatay inubay i Quran. Inunta bibiang pinambe na libu tulik sa Quran. Kaya mali pesi katulik ya Quran tu. Na nia ba i problema tu ni. Katawan nu, lagi ba i problema. Di ka mapakagama. Kagina rapok dadambingan nami a kamal a pedsukul sa kapagagama. Ay, may ustaz, di kena benal inan. Nuk na kena benal. Benal i kutayu ku. Da pun kamal tanu saya a pedsukul sa kapagagama. Ay, nami aden ustaz kasi kuana ba nami, uman so na aden manga ustaz a bakinani. Oy, nami na sukul. Nami na sukul. Papedsawiten ka. Sa di kataw i namba i papedsawit na sa ka, bunda haram u bunda halal. Kauma na ka pedsukul i kamal, apia man di manggia sa ustaz. Apia di nin enggani ustaz na kapila ngibu sa uman sa ulan. Ugaid a ya nin mingguan. Ya muna tinamaan ku nia, edsambayang, ka entain di edsambayang a maluwag i pilangkung. Tu i tidtu pedsukul, minggia bu sukul, di ko kini ustaz. Asal ku gamut ringan. Mumbai ku pun di station ustaz, di tayu ka biyaki rin apa. Ini dia. Na aden manga ustaz, apa dari masa itu? Jadi na sa kami manga ustaz, tanuri nu, gatari ni marakel tu sa paksen kami manga ustaz. Enduken, aden ustaz MNLF, aden ustaz MILF, aden ustaz PRIDA, aden ustaz ISIS. Ya muna nia ba penggamit sa dalil sa Quran. Na ikat tayu na marakel taw, enduken bagungut. Tayu di tidtu a penjihad, kauma ni sa aden dalil sa Quran. Na ikalima grupu na ustaz, manu su bitia. Ustaz patroli. Kena ustaz patroli. Pakauma peter ko warung ganduri, apia ra imbaite. Di pa manamuri uri makaka. Na ina na ikanan ka kuna grupu na ustaz. Ustaz payroll. Sa kaya na pangusiatan namu katakir. Aku man so ina ko yun, na ko pati sa koda. Amana yan, yung mana baga pati sa opisina, ko sa 1,500 masuk kinakampo. Na ina ni kapitu sa kuna grupu na ustaz. Madak. Ustaz a madakis. Tu pamandu sa eskwela. Papamandu ka sa madrasa ka tingga. Di ku pernah pamandu. Di aku makapamandu sa madrasa. Enduken, pakay ubat, daru i perilaksi. Dikena bu entu. Ugaid na ka mamikapok ka. Di ka katawan. Kinapapamandu sa leka ustaz sa eskwela i matay sa madrasa. Enduken, endu di makapapangadi sa wata lu sa madrasa. Ka may aden bun arawan tu sa eskwela. Na ngin bu i ipamandu sa eskwela? Mapitat, empa, arun, dumpaw. Ya nin kagabi-gabian, kagabi matintin, sahun, buaya. Biasa ka buaya ka. Na di ta mambu kapayu kapakambukun aya. Ka amengka lu sa madrasa, pa-meeting i manga ustad, manga lukes. Na pila i ka-meetingan, maya ba bu bapa sakataw a wata na 100 bu sa cellphone. Uway ustad, nan ba. Papintu keri na da pun bayad. Pagatukanay, maya ba bu bapa, bayad ka pan, ka papintu na man. Ustad, jabay ka. Apia di nengka matayu i jabay. Na ka-cellphone a pejabay. U di jabay, matay ku sengka. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.